Sa de ti bom la ki ete la. Hein? Hein? Bien. Bon, les mo swet lapres labienveni e mo salie osi tou bann Morisien, bann Morisien atraver zot. Bienveni. Mo pe fer sa konferans de pres la antan ki lider di MMM. E nou pe zwenn dan mo biro, parski lasal kot nou ti zwenn ladernie fwa pou lakonferans de pres, li okipe pou bann aktivite parlmanter. Kouma zot kone, laba li depann lor Speaker, li depann lor parlman, e se poukwa nou pe zwenn isi. Alor, mo apel sa konferans de pres la antan ki lider di MMM, akoz tou sa remimenaz otour de lanominasion de Frédéric Curé. E par lamem okazion, pe ena tou kalite palab, tou kalite isteri, le mo pa tro for, tou kalite palab, tou kalite isteri, dinasti, sesi, sela. Donk, mo le bien eklersi tou. Mo apel zot pou donn zot tou linformasion ki kapav done e, kom touzour, pou reponn a tou bann kestion ki zot kapav ena pou poze. Mo koumans par Joanna Bérenger, apre mo pou vinn lor Danny Perrier e answit Frédéric Curé, ki dan sa espes isteri, pa tou dimoun natirelman, me sa listeri ki ena la, mo eklersi tou bann pwin. Joanna Bérenger, mo tifi, les mo presize, seki mo deza dir, hein, mo represize ki zame, antan ki so papa, zame mo'nn fer presion lor li, swa pou li rant dan politik aktiv, swa pou li pa rant dan politik aktiv. Li'nn pran so bann desizion par limem, e mwa, mo'nn touzour respekte so bann desizion. Kan li'nn rant dan MMM, li'nn angaze an politik, zame li'nn gagn le mwinn faver de mo par ou de ki ke se swa o MMM. Pareyman, pou li et kandida ou eli o komite santral di MMM, par biltin sekre, ou la resaman ti ena le pos de vis-prezidan di MMM ki'nn vinn vakan, donk inn ena eleksion, e zame mo'nn fer kwa ke se swa an so faver, li'nn parey kouma ninport ki militant, ninport ki militan. Kan li'nn swazi kom kandida, li'nn swazi par so komite rezional, kom ninport ki dot, par so komite rezional. Li dan so rezional de nimero 16 depi 2010. E answit, li'nn eli osi lel zenn di MMM. E kan li'nn kandida, swazi par so rezional, de mo par, li'nn gagn exakteman lamem ed ki ninport ki kandida finn gagne, an term de prezans, prezans dan lakanpagn, prezans de mo par dan lakanpagn, et cetera. Exakteman lamem ed ki ninport ki militan ou militant. Mo pou dir zot, par exanp, kan apre nou viktwar 60-0 dan eleksion, kan inn bizin swazir minis, bon, Navin Ramgoolam, nou'nn bien diskite, me MMM inn gagn zis wit minister. Nou pa ti satisfe, me ti fek eli 60-0, li pa ti lemoman pou al gagn lager boner koumsa. Me nou pa ti satisfe natirelman. Wit minis ti bizin nome, inn nome, san okenn faver. E Bondie kone sa bann presion ki mo'nn sibir la. De lapar bann zenn, de lapar bann madam, bann zenn fi, an zeneral. Mo'nn sibir enn presion terib pou nom Joanna. Nom Joanna Bérenger minis. Mwa, mo travay dapre prinsip, le wit ki'nn nome, inn nome par seniorite oubien par bann angazman pri dan lepase de mo par. E mo dir li, si ti finn ena enn neviem minis, li pa ti pou Joanna. li ti pou Veda Baloomoody an term de seniorite. E Joanna konpran sa parfetman, natirelman. Apre eleksion, depi eleksion, depi nou viktwar, li Junior Minister de l'Environnement, ki se so pasion sa, entre autres choses, me li pasione par climate change, par le dram de l'environnement mondial e a Lil Moris osi. E li pe fer enn travay formidab avek Rajesh Bhagwan, enn lekip o minister de l'Environnement. Tout ceci dit donc pou bien eklersir lesoz, me tout ceci dit, mo bizin dir ki mo tre, tre fier de Joanna, san ki li gagn okenn faver, ni de mwa, ni du MMM, depi ki li'nn angaz li an politik aktiv, depi ki li'nn rant dan so rezional depi 2010. Sa dan ka Joanna, seki mo'nn dir la, li pa nouvo, me li, dan sa listerik ki ena la, le moman la, li vo lapenn. Sirtou kan ena sa bann koze dinasti la, li vo lapenn eklersi sela. Mo vinn lor Danny Perrier, ki fami par alians, atraver lafami de mo lepouz. E si mo met lesoz o kler, zame mo'nn mansionn Danny Perrier pou kwa ki se swa avek Navin Ramgoolam. Sa lide propoz li det anbasadris a Mozanbik, se enn lide ki'nn vinn de, enn propozision, enn lide ki'nn vinn de Navin Ramgoolam limem. Mo bien dir, mo ti bien sirpriz, me mo pa ena nanye a vwar ek sa propozision la. Zot konn linportans di Mozanbik pou mwa. Mo'nn touzour donn enn linportans partikilie o sink pei kot nou lepep inn sorti dan lepase, setadir Madagaskar, Mozanbik, Lafrans, Lenn, Lasinn. Se poukwa dan le kelke zane ki mo finn Premie Minis, mo'nn fer mwa enn devwar an priorite vizit tou sa sink pei la. Se donk kan enn militant, Danny Perrier, inn propoze par Navin Ramgoolam pou et anbasadris o Mozanbik, inn tous mwa boukou. Pou mwa, li extremman inportan, parski mo krwar zot kone, Mozanbik, malerezman, pe pas par bann moman bien, bien, bien difisil. Ena bann atak de bann arme dan le nor di pei. Finn ena resaman la, a lokazion bann dernie eleksion, bann emet elektoral. Donk, Mozanbik pe pas par enn period bien difisil. Le travay de Danny Perrier kom anbasadris de nou pei pa pou fasil. Me mo kone li ena lakonviksion, li ena lamotivasion neseser pou fer travay la. Trwaziem pwin, Frédéric Curé, ki mo zann, kouma tou dimoun kone. Ariv enn moman done, apre laviktwar, mo pa kapav okip tou kiksoz. Mo finn deleg a Rajesh Bhagwan e a Ajay Ganesh laresponsabilite de gete kot bann militan kapav kontribie dan progre zot pei. E la nominasion, sirtou pou bann nominasion an zeneral. E mo bizin dir, zot inn fer enn travay formidab. Mo pou pran zis enn lexanp ki dimoun pa realize. Kot Agalega ti ete, azordi kot li'nn arive. Nou finn nom, zot finn nom, zot finn propoze, nou finn nom Sébastien Lamy kom General Manager de Agalega, ou plito Outer Island Development Corporation, setadir Agalega e Saint Brandon. Mo emerveye par travay ki li e so lekip a l'Agalega Outer Island Development Corporation finn fer se dernie tan. Res boukou travay pou fer, me li fer mwa enn plezir imans kan mo trouv enn vre militan, enn bon militan, kan li gagn lokazion kontribie, li kontribie sa kantite la. Donk, se Rajesh e Ajay Ganesh ki'nn swazir bann nominasion lor board. Pa parski dimoun pe rod ranpli pos, li pa galoupe. Non, parski tou dimoun, bann vre militan, bann vre militan, oule kontribie a progre zot pei. E donk, nou fer de nou mie pou plas bann dimoun ki pou ed zot pei o maximum, sirtou o nivo de bann diferan board. Be, zot inn propoz Frédéric Curé. Mo mem pa ti kone, zame mo'nn koz Frédéric Curé avek Navin Ramgoolam. Zame. Zot inn propoz li pou et chairperson de Airports Holdings Limited. Mo bizin dir, le MMM, se le MMM. Pandan zot krwar toultan dan MMM, koumsa, enn mouvman mouton morisien, sa napa li sa, li mouvman militan morisien, e kan bizin fer tapaz, zot fer tapaz. Kan so nominasion inn tarde, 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 koumans ena move friksion dan rezional nimero 15, kot Frédéric Curé finn kandida, finn enn vre militan depi de nonbrez zane. Lerla ki mo'nn al kone ki ena enn problem. Lerla ki mo'nn al kone ki ti mem propoz li pou sa board la. E finalman, be, li enn dimoun, li enn militan sinser, devoue, e mo bizin dir, li parfetman kalifie pou et chairperson du board de Airports Holding Limited. Ena enn pake isteri dan ler. Dimoun mem pa realize, oubien pa anvi realize, ki Airports Holding Limited, li enn holding company. Li pa enn operational company, kom Air Mauritius ou kom Airports of Mauritius Limited. Li enn holding, li lao de tou sa bann la, li supervise an zeneral atraver so board. Mo redir li, pa finn ena okenn favoritis, pa finn ena okenn dinasti, sipa ki zistwar. Sa trwa dimoun ki nome la, inn nome lor baz zot merit, e mwa pa finn ena nanye a vwar avek bann nominasion la, kouma mo'nn donn zot tou le detay, e avek plezir, si ena bann kestion, mo pou reponn a ninport ki kestion pou azordi. Mo chek enn ti kou, mo pa panse mo'nn bliye nanye, me mo pas zot laparol, ninport ki kestion. Eski par rapor a lasemenn dernier, seki ou finn dir lor bann nominasion ki ou pa dakor, azordi sa bann nominasion ki finn fer, finn dir pena okenn lien avek sa, eski ou dakor avek sa bann nominasion la an premie lie? E Avek kel nominasion? Le trwa nominasion. Me natirelman, mo bien dir, ya. E ki ou finn dir enn sort de isteri. Kouma ou reponn a sa ki pe vinn dir ou, ki ou dir ki, setadir, le MMM latet ot, lame prop, ki fer tou bien, plis ki zame. Kont nepotis, kont favoritis, zordi sa pe tourn kont ou, kouma ou reazir avek sa? Me listeri existe, movez fwa existe, palab existe, ki mo pou fer mwa? Nou fer nou travay, nou servi nou pei. Mo les laverite inpresionn dimoun. Dan lexersis kominikasion, nou repran seki ou ti pe fer an 2000, 2003, 2005, ou zwenn lapres sak semenn, antan ki DPM. Si, mo krwar zot tann, ena dimoun tann lavwa, sa kou la, li vinn sak semenn. Mwa DPM, ou la, pe serye do. Nou ti pran enn langazman, Premie Minis e mwa, nou ti pran enn langazman a interval regilie. Be, natirelman, me sa kou la ou vinn pli extra sak semenn. Nou bien pe serye dan lavi, fransman. Mo'nn demann, mo'nn dir Navin Ramgoolam, mo'nn demann li anou fer enn konferans de pres konzwint. Parski mo rapel zot, depi eleksion, inn ena zis de, tan ki mo rapel, hein, de konferans de pres, size spesifik, enn lor Chagos, lor Diego Garcia, lor Chagos. Bien spesifik. Enn lor eleksion minisipal, prezantasion kandida, et cetera. Me mwa, mo pa kontan pa reponn kestion, mwa. Mem si bann kestion bet, sa osi ena drwa. Kouma nou fek trouve la. Mo kontan reponn. Mo kontan donn linformasion. Mo ti bien dir, se an atandan enn konferans de pres du Premie Minis, de mwa mem, ansam du gouvernman. Se an atandan ki mo'nn fer mo konferans de pres de zedi dernie, e azordi mo pe fer la konferans de pres pou eklersi, pou donn linformasion, tou linformasion ki zot kapav anvi, pou donn tou linformasion e pou reponn a ninport ki kestion. Eski Lalem ena enn kota, sa, an term de nominasion dan... Non, sa la inposib. Parski bann nominasion, le nomb de board ki ena, diferan pos, et cetera, non. Nou antann nou tre, tre bien ant nou, mo bizin dir, hein. Mwa, mo an dezakor an se ki konsern sertenn nominasion. Mo pa pou dir lekel. A se stad, mwa, mo pa pou dir lekel. Nou pe sey ranze. Yer mem, le Premie Minis e mwa mem, nou zwenn longman. Kot ena pou korize, nou pe korize. Kot ena pou fer enn zefor siplemanter, nou pe fer li. Paul Bérenger, permet mwa mo poz ou sa de kestion la. Lasemenn dernier, ou finn dir ki ou pa satisfe avek sertenn nominasion. Eski pou lapres ou ti kapav donn sertenn non? E dezieman, Ki, sorry, pou lapres, wi, mo pa pou... Non, non, pa sa, ou pe dir mwa, me mo pa pou nom sertenn non. Non, mo dir ou koumsa, si ou ti kapav nom sertenn non. Non, a se stad, non. A se stad, ou pa bizin kone si pa mo satisfe lor sertenn oubien lor boukou, ou pa boukou, non. A se stad, le Premie Minis e mwa, nou pe diskite regilierman. Mo espere ki lemoman pa vini kot mo bizin vinn presiz lesoz. E nou pe al dan sa direksion. Mo deziem kestion, ou pe dir ki Frédéric Curé, li plennman kalifie pou le pos. Eski ou dir nou sa kalifikasion ki li ena pou... Me ou pa konn so, aster la, ou le dir mwa lapres pa konn kalifikasion, 20 an dexperyans dan laviasion, 20 an dan top management enn bann gros firm di pei, et cetera. Be, so bann kalifikasion sot ozie. E mo redir ou li, li chairperson, li pa chief executive, li chairperson dan enn board ki enn holding company. E kan ou get so lepase, ou get so kalifikasion, li parfetman kalifie pou chair le board de, mo oubliye so non, de Airport Holdings Limited. Misie Bérenger, eski ena enn proze ki pe vini pou Air Mauritius an partikilie? Enn proze, enn gran mo. Me mo krwar nou tou Morisien, Morisien, nou dezespere kan nou get kot nou konpagni nasional inn arive. Me enn proze, hein, mo'nn dir sa le zedi dernie, mo repet li, depi plizier mwa, mo'nn fer bann sigzesion o Premie Minis, mo'nn refer sa bann sigzesion la, mo espere ki sertenn pou pri an konsiderasion, me yer mem ankor, nou'nn rediskit lor Air Mauritius. Air Mauritius, se lakonpagni daviasion. Hein, kouma mo pe redir la, le Airport Holdings Limited, se le holding company lao laba. Me bizin redres Air Mauritius, bizin redres Airports of Mauritius, bizin redres tousala. Eski pou ena, zot anvizaz pran enn partner stratezik pou ouver kapital Air Mauritius avek lot konpagni? Le Premie Minis e mwa, nou'nn diskit plizier fwa e nou lor mem longer donn an se ki konsern lanesesite d'enn strategic partnership. E Qatar Airways sa? Be, ena plizier posibilite. Eski... Hein, mwa, mo ti propoz kiksoz, ena deza plizier mwa de sela. Mo res, oh, nou'nn rediskite yer, e mo ti servi enn expresion ki malerezman bien zis. Li pa tro tar, me li tre tar an se ki konsern Air Mauritius. Me li pa tro tar, nou kapav redres Air Mauritius e fer enn sikse de Air Mauritius. Pou le chief executive de, kan li intérimaire, an atandan le nouvo vini, de Air Mauritius, parski li ena inpe tike lor koz. Non, le chief executive, samem ki pena la. Ah, be, samem ou mem, sa mark ou mem, ou mem, ou pe fer konfizion. Li pena. Li pa chairman executive, li ti chairperson de board de Air Mauritius. Li paret ki li dir ki Air Mauritius, li pa zere lor lezimer de politisien. Ki ou ena pou reponn a sa? Ou le fer mwa zoure? Mo pa pou zoure. Mo note, mo pa pou zoure, mo note, e nou a gete pli divan. Me se li ki lans lide 14 vol la, hein. Se misie Chairman. Ki lans kwa? Ena 14, parski Qatar pe rod ena 14 vol lor Moris, seki pa. Alor? Se li ki lans sa, se li ki lans sa. Me li'nn dir, li'nn deklar sa dan lapres. Ah, se li ki dir sa, wi. Ah, wi. Me bien sir, mo'nn gard la, mo'nn gard presiezman so interview lor, sipa, trwa paz. E, Misie Bérenger, se pa mie ki... Pa prese, nou ena tout lazourne la. Wi, wi. Ena enn partner etranze, par exanp an Erop, kouma Air France, ki nou bann marse sours, mie vo sa ki Qatar Airways ki vinn konkiran direk, ki pa amenn pasaze di Golf. Gete, nou pa la pou diskit ki strategic partnership Air Mauritius bizin. Ah, ok. Wi, mwa di, de la, mwa fatige diskit sa avek le Premie Minis, si pou diskit ankor. Me apre, se le gouvernman ki va pran enn desizion. Me la, li pa dan enn konferans de pres ki nou pou al diskit plito Qatar Airways ou sesi ou sela. Ou dir ki la desizion la, se Ajay Kane, se Rajesh Bhagwan ki propoz le nom de Frédéric Dury. Li kanmem ena enn persepsion ki enn desizion de parti avek ou kom lider du MMM. Me ki mo persepsion existe. Mwa, mo pe dir ou laverite, bon, nou lefe. Mo met tou sa bann fe ki mo'nn donn zot la. Mo met ninport kisannla o defi prouv lekontrer. Kan mo dir ki zame mo'nn fer okenn faver a mo tifi, zame, mo met o defi ki ki se swa. Selman, ena dimoun de movez fwa. Ena dimoun de tre movez fwa. Me il faut de tout pour faire un monde. Si nou kanmem revinn lor laspe ki arive avek Rezistans Alternativ, il y a quelques semaines de cela, où toutes les personnes ki ti pran bann desizion, c'était des membres justement de REA. Eski se pa enn tipe bis repetita de ce qui s'est passé avec Pas du tout. Pa ditou. Li pa mem sitiasion ditou. Rezistans Alternativ, nou le bien fer. Dan zot bien fer, zot inn tro fer, fason de parle. Zot inn tir zot leson. Zot nouvo dan enn gouvernman, me lintansion ti tre bonn. E pa ti enn espes de soz de parti, ti vreman enn apel de kandidatir, et cetera. Be, dan lavi, tou dimoun tir leson de bann evennman. Me li pa konparab ditou. Gete, sa kou la, kan mo lir sertin dimoun, fransman, kan ena enn pese, si nou le, si enn militan, enn militan ki sinser, kan ena enn pese, si li rod servi so pei dan enn pos de respons. Me anfin, mwa, mo dir, montre mwa kot inn ena favoritis, kot inn ena dinasti, mo met o defi. Wi, wi. Diran lakanpagn elektoral, mem Joanna Bérenger ti dir ki ti bizin apwint bann dimoun atraver enn appointment committee. Nou pa pe dout lor lakonpetans de Frédéric Dury, me pa ti pou mie teste so konpetans, fer enn appointment committee apre lakandidatir? Me natirelman, se mo lide sa. Mwa ki propoz sa, e li dan nou program, e le pli to le mie. Li enpe enn ironi ki, dan sa ka la, nou pe pran lexanp lor enn ti pei vwazin, Sesel. Me Sesel inn fer boukou. Mo espere zot kontigne fer boukou bon kiksoz. Me sa, se enn lexanp. Ena enn appointment, pa committee, hein. O Sesel, ena enn appointments authority. Constitutional, pou rapel le nom exact, Constitutional Appointments Authority. Tre konplike manier li fonksione, lider lopozision swazir tan, lexekitif swazir tan, si ena deadlock tel manier, sef ziz rant ladan. Formidab. E linn marse, se dernie zane, li finn enn lexanp sa. Si kapav ameliore, nou va ameliore, me mwa, mo touzour an faver sa, e mo plis ki zame an faver sa. Me sa appointment committee ki ou pe dir, ki se ou lide la, Paul Bérenger, kan eski nou pou kapav trouv sa realize? Me boukou kiksoz nou fer la. Boukou kiksoz nou pe al fer. Nou ena enn sertin retar lor sertin kiksoz. Mwa, mo redir zot, li konpran bien. Sa 8 mwa ki'nn pase la, lapriorite de priorite, sete redres, tir nou lekonomi kot li ti ete. Seki ti menas nou, e ki ankor menas nou, nou dir, se enn downgrading. Dimoun pa realize, mo ti dir sa zedi dernie, mo redir sa. Mo pa blam dimoun, dimoun ordiner, zot pa realize ki enn downgrading ti pou dir, e kapav ankor, malerezman, dir. Se enn katastrof, enn efe lavalans. Donk, lapriorite de priorite, sete anpes enn downgrading, redres o mie posib, o plis posib, defisit bidzeter, landetman piblik. Me le Premie Minis, Navin Ramgoolam e mwa mem, nou'nn pas boukou letan lor la. Se lapriorite. Ena sertenn lezot kiksoz ki'nn pran di retar, parski nou'nn konsantre lor sa priorite la. Me tou seki mo redir li, tou seki nou dir nou pou fer, nou pou fer dan tout lamezir di posib. Me etale dan letan. Donk, lapromes de rompre avec les pratiques du passé, donk, le gouvernement... Me li pa enn promes. Li pa enn promes, nou'nn deza ronp ek bann pratik di pase. Ou trouv koripsion par la la, montre mwa, dimoun ki fer li a kone. Non, nou fini ena enn riptir avek lepase. Me pa tou seki bizin fer, inn fer an 8 mwa. Sa nou rekonet. E nou inn akimil retar lor sertenn kiksoz. Nou bizin ratrap retar la. Lor la, le Premie Minis e mwa mem, nou lor exakteman mem longer donn. Misie Bérenger, pena okenn lien ant le swa de Frédéric Curé kom chairman de AIRTL e le swa De ki? De? Le swa de Frédéric Curé kom chairman de AIRTL e le swa ki zot pou fer pou le partenarya stratezik de Air Mauritius. E pena lien sa de la, non? Li pena so mo a dir? Kisannla li? Kom chairman AIRTL. Eh ben, misie, le board de, ki li Air Mauritius, ki li Air Holding Company, et cetera. Zot pou ena zot mo a dir, zot pou diskite, zot pou fer bann sigestion, sa mo sir. Me pena okenn lien ant lanplwa de Frédéric Curé, mo kouma dir Patrice Curé, tou kou lekou la. Pena okenn lien. Ki li le Premie Minis, ki li mwa mem, nou open-minded lor sa swa evantiel d'enn partner stratezik. La, dan limedia la, se bizin general manager, bizin chief executive de Air Mauritius. Me zisteman, chief executive, si ou kapav reponn mwa. Chief executive la, kan li vini, 15 oktob. Pardon? Misie Bezoin. Wi. Me li pa prefer atann li? Non, nou pe atann li. Li pe vini. Anfin, dapre seki mo konpran, li pe vini. Me mo bizin dir fran, nou pran enn etranze, mwa, seki, si zot fer zot travay zournalis. Kan Misie Viljoen inn kit South African Airways, mwa, mo ti lider lopozision, mo'nn very tough. Ba, lepase, se lepase. La, li pe vini, bonn sans. Nou bizin so koudmin, nou bizin travay ansam. Me mwa, mo ti a bien kontan ki ena enn, mo dir sa la, Navin Ramgoolam, si Viljoen li konfirme, li pe vini, mo ti a bien kontan ki enn Morisien so deputy pou prezerv lavenir, pou prepar plito, pa prezerve, pou prepar lavenir. Parmi bann kritik, exkiz mwa, parmi tou bann kritik ki finn ena o kouran de lasemenn, apre ki finn aprann la nominasion de Frédéric Curé, parmi finn ena bann Colonel Lalou ki finn koz E ou la? Ah, wi, pa fer mwa souri. Of all people, kwa, non, exkiz mwa, nou koz serye, nou. Nou koz. Sa, a lankont di militantism ki MMM finn Li oze ouver so labous, sa vander la. E ou oze pran li o serye. Me bonn sans, pran li kado. Misie Bérenger, ou finn koz lasemenn dernier, ou finn koz lanter, retar e esek. Esek la, redir sa, lekel esek? Lanter, ou gagn tandans tann lavwa, hein? Ki esek? Lasemenn dernier, ou dir Wi, mo dir kapav et ki ena, nou bizin korize. Eski zot finn konpran kifer, ki rezon ena finn ena sa, e kisannla ki responsab de sa sitiasion? Ki nou pa CID, nou. Nou enn gouvernman. Kot ena lerer, nou korize. Kot ena, si ena enn esek, nou korize. Nou, hein. Me petet ou pa'nn fer atansion, vremem, mwa, mo pa ti realize ki lor 24, 24 ou 25, mo oubliye. Lor 24 minis, 16 nouvo. Me laprantisaz dan lavi, personn pa kapav deklar fezer. Donk, ti ena inevitableman enn period pou ki le nouvo gouvernman settle down, et cetera. Nou perdi letan dan sertenn ka. Nou bizin ratrap bann retar. Ou remark konsernan nesesite eleksion a Rodrig, inn fer bann etinsel bomatin. Ou ankor mintenir nesesite, linportans eleksion a Rodrig? Gete, mo pa konpran kifer zot personaliz de soz. Depi Konsey de Minis, ena sipa 3 mwa, 4 mwa. Mo pa kone kan. Ti dir, le cabinet suit de près la situation à Rodrigues. Me dimoun dir, finn konpran, pa Paul Bérenger sa. Mwa, mo kontan mo pei, mo ador Rodrig osi. Me li pa enn zafer nouvo sa, li pa enn zafer Paul Bérenger vizavi entel, kisa sa? Zordi, preske linanimite, linanimite. E dir ninport ki insanite pe parke swa lakour. Konn lalwa Moris dabor, konn konstitision Moris, konn lalwa Moris, konn lalwa Rodrig avan dir de betiz. Mwa, mo'nn dir seki mo ti ena pou dir, antan ki patriot, antan ki Deputy Prime Minister, asterla se o Premie Minis e o Konsey de Minis de pran la desizion ki sinpoz. Tou le vandredi, nou diskit sitiasion a Rodrig, nou pou kontigne. Yer, lapres aprann la demision de Kumaran Chetty. Eski so demision li lie a la suspension Ki ou dir, demision? De Kumaran Chetty. Demision? Wi. Relir bien. Demision? Li? Me wi, li pou dir sa. Gete, mo dir fwa, sa se enn nominasion ki zame pa ti bizin fer. Depi le komansman, mo'nn dir sa. Bon, apel li demision oubien eviksion, tou manier, bien bon. Bon, avanse, sak semenn, mo kone le MMM, depi dan lopozision, mem dan pouvwar, zot fer biro politik tou le lindi. Lasemenn dernier, finn ena sa ti friksion minis, dinion minister ki finn rezoli. Set fwa si, la nominasion de misie Curé. Me a sak fwa ki la biro politik zwenn lapres prezan, bann dimoun antisip bann probab kasir, problem ant Parti Travayis e le MMM. Non, pena okenn risk de riptir ant le MMM e le Parti Travayis. Absoliman okenn. Yer mem, mo redir zot li, nou zwenn longman, le Premie Minis e mwa, pena okenn risk de riptir. Ena bann dezakor, se pa le mo. Fransman, expre, mo pe dir, se pa le mo. Nou travay, Premie Minis, Vis-Premie Minis, kom enn team, pena okenn risk de riptir. Apre, fode fer atansion, sa problem junior minister, minister, inn vini, inn ale. La, se enn invansion konplet. Mo'nn koz isteri. Pena okenn issue dan sa nominasion la. Parey kouma mo'nn dir ki sa trwa ka ki nou'nn koze la. Me selman lapres, radio prive, sirtou Facebook. Non bann ouvriye, me sa ditor ki bann soz anonim fer. Mwa, zame mo lir kiksoz danonim. Eski le gouvernman pe pran plas pou bann komanter anonim ki lor Facebook, ki kapav denigre ninport kisannla, anfin? Wi, anfin, tou le, Angle dir easier said than done. Nou bann demokrat, nou bann fanatik demokrat, nou. Donk, nou pa pou kalkil alalezer, limit sesi, limit sela, kan neseser, neseser. Me li pa fasil non pli, hein. Sa enn lot size ki tou le vandredi, taler la nou koz Rodrig, tou le vandredi, Konsey de Minis gete kot pe arive, eski la bizin sanz lalwa, pa zis sanz lalwa, sanz, eski lorganizasion de lapolis, Cybercrime Unit, et cetera, eski li pe fonksione ou non, ki manier kapav ameliore, tou le vandredi. Selman li pa zis a Moris. Dan tou pei o mond, sa problem de, sirtou Facebook anonim, bann rezo sosio anonim, fer enn ditor terib. Me li existe. Wi, enn minit. Wi. Mo konpran lor Facebook, bann zafer anonim pase, me ena bann editorialis, e pa pou fer kado. Sa ki dan dimans, nou pe dir le weekend, nou pe dir, nou pe retourn ideal ki nou mem ti pe prone, kont nepotism. Me mo kapav anpes dimoun dir betiz? Bann editorialis. Hein? Bann editorialis. Wi, editorialis. Me parfwa, bann pli bel betiz vinn de bann editorial ou de pseudo editorialis. Me gete, swa nou krwar dan laliberte de lapres, swa nou pa krwar. Me ena enn pri. Ena parfwa, se de foste, me se lavi demokratik. Misie Bérenger, apropo lenerzi, dernie konferans de pres, nou fer konpran ki bizin kontigne servi sarbon. fer sa. Kontigne servi sa. Non pa, li pa enn swe sa, li inevitab. Omwin, mo dir zot li fran, se dernie zour, anfin, mo trouv le gran piblik, mo trouv bann lagazet, et cetera, pe realize dan ki bez elektrik nou ete. Depi 10 an, 15 an, mo pe dir sa. La, omwin, sa dernie de trwa zour la, vremem, ena enn priz de konsians. E sa, bon, se itilize par bann santral prive. Li kapav koumsa di zour landime. Pe blage, gete, mwa, sa enn zafer kot nou an retar, mo bizin redemann sa bann exper. Renewable energy. Nou bizin fer enn bon releve de la sitiasion kot nou ete. Kone dimoun pa realize. Gramatin mem, mo trouv enn lartik, avan, renewable energy ti 20%, aster la, li'nn tom a 17%. Me li pir ki sa, dan sa 17% la, ti pa 15, 14, 13% bagas. Servi bagas ki mwa, mo fier dan lepase, mwa ek dot, nou lite pou servi bagas pou prodwir lelektrisite. Me nou bizin fer enn bon releve, konbien installed capacity de renewable energy ena, e konbien vremem pe fonksione. Bizin fer gro zefor, me enn pa ranplas lot. Ena lakor ant ou ek Patrick Assirvaden ek, Ena kwa? E eski zot lor mem longer dond ou, wi, Assirvaden ek Profeser Khalil Elahee? Wi, wi, wi. Mwa, Konsey de Minis inn demann mwa prezidan ankor enn komite interministeriel. Enn premie komite ki nou'nn fer sa, parski mo ti konn sa bez elektrisite la, mwa, mo'nn prezide. Me Assirvaden ti ladan, natirelman. Nou lor mem longer dond, me mo ti fer mwa enn devwar ki bann fanatik de lanvironnman avek rezon, ikonpri Joanna Bérenger, ikonpri Rezistans ek Alternativ, ti dan sa komite la. E mwa, mo'nn insiste pou ki Profeser Elahee dan sa komite la. Nou kapav ena bann diferans de vi, me fondamantalman, nou bizin realize dan ki bez nou ete e ki nou pena 10 000 solision. Mwa, mo satisfe, kouma mo dir zot, se dernie zour la, vremem ena enn priz de konsians. Donk, enn solision, se pa bes nou konsomasion, kom Wi. La sobriete, mo pa trouv gouvernman pe al dan sa sans la. Non selman pran konsians dimoun, me ki fer pa... E ou la, papa, pe fer tou zefor pou konsiantiz dimoun, mo krwar, omwin nou reisi konsiantiz ou. Bien bon, me alor, me pe travay lor la, mo fami, ou demande. Me non, papa, ou pe demande zordi. Nou, nou anonse ki pe travay lor la. Me koinsidans, yer, mo'nn koz avek e Patrick Assirvaden e Profeser Elahee, avek kot li ete sa tarif la. Be, pe travay. Pe travay, be, selman, ou krwar, koumsa sa, pou met sa tarif la, bizin bann nouvo meters, bann smart meters. Pe inporte, li kout lamone. Me tou seki kapav fer pou sort dan sa kriz lelektrisite la, bizin fer. Ekonomi, renewable energy, bann batri, teknolozi batri pe devlope, me ankor lwin. Tou seki kapav fer, me nou kondane a servi sarbon. Nou kondane, malerezman. Le pli vit nou fini ar sa, le mie. Si ou ekout enn segonn, Maurice, ki nou enn mo lor Gaza, se nou. Non. Kouma ou resanti seki pe pase la? Ayo, papa, ou kone, parfwa mo anvi kit gouvernman pou dir tou seki mo panse. Kit gouvernman, pa koz gouvernman dan tor, me nou enn ti pei frazil, nou kone kisannla pe menase brit, brit. Non, mo manz kou, manz kou, manz kou, manz kou, me se enn krim. Li pa enn mo for, li enn krim, seki Izrael de Netanyahu pe fer dan Gaza, dan Palestinn. Li enn krim orib. Me zot pa ti pou kapav fer sa krim la san lapwi entel, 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 e mo aret la. Parski kot nou ete la, nou ti pei Lil Moris. Eski ou kapav konfirme, Paul Bérenger, si finn ena enn detournman de 400 milion de roupi o nivo de la TVA? Redir sa, wi. Eski ou kapav konfirm nou si finn ena enn detournman de 400 millions de roupies au niveau de la MTPA? De la M? MTPA. Tourism. Ena boukou kouyonad sou gouvernman presedan, me mo pa kapav sifre li atan, hein. Detournman is one thing, abi, servi larzan piblik pou zwir, pou ranpli pos, se sertennman. Li ena sou MSM, fransman, avek so Collendavelloo, avek so bann zigolo la. Sa krim ki'nn fer la pandan 10 an, MTPA, enn lexanp. E sinon, nou trouve ki an fin de semenn dernier, nou finn trouv la grande sortie de Renganaden Padayachy, ki finn kritik notaman le gouvernement en ce qu'il s'agit de la CSG. Gete, si mo krwar ou tousel petet ki ankor pran Padayachy o serye, ki pa trouv li pou seki li ete. Pena personn de pli koupab vizavi sa lepep la, vizavi so lekonomi, ki Padayachy, avek konplisite Pravind Jugnauth. Me zordi, mo krwar ou lagazet mem sa ki mo trouv enn tit, La révélation de Padayachy. E ou la? Li pe seye mem lev latet, relev latet. Me enn bann dimoun ki finn fer leplis tor a travayer Moris, a lepep Moris an zeneral, se Padayachy, avek konplisite Pravind Jugnauth. Eski sa bann dimoun la pou ena kondanasion kont zot sa? Mo espere. Me nou enn eta de drwa, ena lalwa, lesoz bizin swiv zot kour. Sa, la, sa kantite travay Financial Crimes Commission la, ena. Me sa bann dimoun fer inpe fos rout osi, hein, mo dir fran. Financial Crimes Commission, so manda, se bann gro frod finansier. La, se alor ki ena dimoun krwar ki Financial Crimes Commission, ninport ki ka koripsion, ninport ki, non, napa li sa. Bizin Financial Crimes Commission konsantre lor bann gro skandal finansie. Bondie kone ena. Me mo pa pou dir lekel lexanp, me ena enn lexanp la kot vreman pe fer fos rout. Dimoun inn al Financial Crimes Commission, enn skandal. Me enn skandal ki relev de lapolis, ki relev de kriminel e pa de Financial Crimes Commission. Wi. San pran Padayachy o serye, li kanmem, li fer bann alegasion tre grav. Li dir gouvernman inn detourn 11 miliar roupi. E ou la, ou anvi al ekout enn boufon koumsa. Me natirelman, e sirtou kan bann zournalis kouma ou repet sa, e la, li rant dan latet dimoun. Non, li repet sa pandan 2 er tan. Me avek koudmin kwa? Avek koudmin ki? Me se lavi ki pou fer enn demokrasi, se enn demokrasi, hein. Bien, wi. La reform elektoral, enn seval de batay du MMM depi ase lontan. La, nou ena enn gouvernman 60-0, avek le MMM o gouvernman. Kot la reform elektoral sitie dan zot plan diran sa 5 an la? Eski nou kapav atann li dan sa 5 an la, ouswa li pou vinn apre? Non, li pou dan sa 5 an la, anfin. Ou kategorik lor sa, mem si nou kone ki Navin Ramgoolam pa touzour pre. Mwa, gete, aret dir de betiz. Enn kiksoz ki nou ti tom dakor, Parti Travayis, MMM, an 2016, se reform elektoral. Non, li la, li pare, li. Selman ankor ena enn deba, pa ant nou, me dan sertin sekter de la popilasion. La reform elektoral ki Navin Ramgoolam e mwa mem nou ti'nn work out, li la, li available. E nou pou fer li. Sel kestion, se ki manier pou tret best loser system. Lor la, ena dan le piblik, hein, pa ant nou. Ant nou, nou la mem longer donn. Me nou pou fer li sertennman. Ki rezon vous étiez sur la Banque de Maurice, hein ? La Banque de Maurice. Vo mie pa dir nanye. Li paret ki ou pa dakor lor, ou finn dir li, vwala, enn serten nominasion, ou pou repran. Kifer ou dir li paret? Mo pa dakor, hein. Mo dir li kategorik. Ou pa dakor avek serten nominasion, pou repran la kestion de Jean-Marc, Rama Sithanen a la tet de la Banque de Maurice, ena boukou intervansion ki pe fer avek so garson, et cetera. Lor kwa sa, intervansion? Intervansion o nivo de la bank, inzerans, intervansion de so garson o nivo de la bank. Sa ou ki pe dir, hein? Wi, nou Pran nou responsabilite. Mwa, mo ena mo, seki mo kone, mo kone, me ou ki pe dir sa, pa mwa. Ziska prev di kontrer, Rama Sithanen, gouverner de labank. Donk mwa, vis Premie Minis, mo pou mizir mo lalang bien, avan dir kwa ki se swa, me klerman ou lalang boukou pli lib ki mo lalang. Me profite. Hein? Non, non, parfwa riye kasiet boukou kiksoz sa. Konpran, pa dir serten zafer, me kouma, si ou ena enn kalifikatif pou kalifie lasitiasion o nivo de la BOM aktielman? Me li pa kapav kontigne. Li kler, li pa kapav kontigne. Me sa osi, mo'nn koze konbien fwa avek Navin Ramgoolam. Konpran mwa bien, hein. Zis apre eleksion, ti ena enn moman flotman, enn moman panik. Deviz ti pe ale, se sa ki ena, Labank de Moris ti rudderless, hein, ti ena. Donk, Rama Sithanen inn bien ed lepei a enn moman difisil. Mo pou dir fran, mwa, mo'nn konsey Navin Ramgoolam, met Rama Sithanen dirzans sa la, fini mal sa. Donk, mo dir, Rama Sithanen inn bien servi so pei dan enn moman difisil. Me letan pase. Me apre le 15% ki nou... Aret zestikile, silvouple. Apre le 15% de Misie Trump ki nou pe sibir, ena, ou pa ena lespwar ki ena kiksoz pou zot osi dan l'AGOA, par exanp? AGOA, mo pesimis. Mo pesimis, malerezman, mo pesimis, parski kan mo get latitid di prezidan Trump vizavi Lafrik di Sid, e l'AGOA, se avan tou Lafrik di Sid. Donk, mo optimis, mo espere mo gagn tor, me mo pesimis a se stad, hein. Mo espere mo gagn tor e ki l'AGOA renouvle, hein, definitivman, et cetera. Me nou bizin prepar nou pou ninport ki, ninport kwa seki vini. E mo pa dakor ditou ki ena dimoun dan lesekter prive inn fer di katastrofism. Ah, si AGOA fini, tou fini. Me lavi pa koumsa. Pli li difisil, pli nou bizin debat, nou bizin travay, pa fer di katastrofism, pa fer dekouraz dimoun, kas lelan dimoun, non. Me Lafrik di Sid, li form parti BRICS, mo krwar kouma Trump inn dir, sa ki dan BRICS pou gagn. Li pa selman BRICS. Wi, wi, me... Non, entre autres. Me Moris, nou ni dan BRICS, li okip, Lamerik okip nou lil Chagos, me li pa pran sa an konsiderasion. Pa ti bizin servi sa. Me ou tou, mo apel Trump, mwa? Non, ou, se misie, ou pa Moris. Me ou pe dimann mwa, li bann... Non. Ou trouv mwa resanble Trump, petet. Non. Ou pe ranze de fason Moris, ou Ramgoolam. Wi. Me kifer ou krwar nou pe bizin ferm labous parfwa? Kifer ou krwar nou pe bizin manz kou, depas kou? Parski nou enn ti pei, nou frazil kot nou ete la. Me li pa fasil souvan, hein, mo kapav dir ou. Non, nou pe riye, me nou pe fer tou seki kapav fer. Pa bliye, e le minis Zafer Etranzer e le minis de Lindistri, toulezan ena enn reynion Etazini, sekter prive, Lafrik. Me nou'nn briye laba, hein, Adil Ameer Meea, malerezman, le minis Zafer Etranzer pa'nn kapav ale akoz enn problem familial, et cetera. Malerezman. Me Adil Ameer Meea, e li tre probab ki Lil Moris, toulezan ena enn sa Africa, US private sector la. Li posib ki lane prosenn fer a Moris. Li posib. Ou permet mwa, Paul Bérenger, revinn lor sa zafer nominasion la. Dan lepiblik, ena enn persepsion ki bann politisien, zot donn toultan zot bann pros. Ki retourn a sa persepsion ki lepiblik ena fas a sa? Parski ena dimoun inn fer li dan lepase. Me dabor, mo redir ou, zame mo'nn konsider mwa enn politisien, mwa. Mwa enn om politik, mwa enn militan, mwa pa enn politisien dan sa sans ki ou pe dir la. Zame mo'nn aksepte sa lapelasion la, mo dir fran. Enn fwa mo'nn sap lokal, mo rapel, ti ena enn mari militan, enn fenomenn ki ti dan prizon, mwa, tousala, Kassam Zoulou. Kassam Wailali, Kassam Zoulou. So lanterman, mo al so lanterman, letan mo pe sorti, enn zournalis kouma zot dir, "Monsieur Bérenger, monsieur Bérenger, vous avez perdu un bon agent." Mo sap lokal, mo dir, "Ki azan?" Kan sa Mohamed Ali ti enn azan, sa, ti enn militan. Enn bann meyer militan de sa, mo sap lokal, avek rezon. Fode pa bann apelasion ki frol le linsilt, fransman, hein. Politisien, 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 non. Dimoun viv zot lavi, dimoun servi zot pei, dimoun fer le mie ki zot kapav. Pa tou dimoun ki bann politisien de bas etaz. Malerezman, ena boukou. Pou lemoman, zot dan karo kann. Si nek mwa, zot res dan karo kann. Sa ma kann osi, zot pou kokin sirman. Pardon? Apropo lartik Daily Telegraph la, konsernan Chagos, zisteman. E konsernan, sorry? Chagos. Wi. Rant, li pe dir ena, anfet, 34 miliar a peye a Moris, olie de 3 miliar. Mo krwar L'Express inn telefonn, Si nou gagn tou sa kas la, mo bien kontan. Non, get sa, nou koz fran. Daily Telegraph pe amenn enn kanpagn permanan, hein, ladrwat anglez, extrem drwat anglez, lapsedo drwat anglez, pe amenn enn kanpagn permanan. Enn zour, mama, Sinwa pe vinn pran tou. Lot zour, Liran sa kou la. Se ki zot pa kone ki zot pou invante. Nou, nou negosie dir, Premie Minis, mwa mem, nou negosie dir, nou ariv the best deal posib pou Lil Moris. Nou kariv. Aster la, ena enn premie reinion prezide par le Premie Minis, mwa, minis Zafer Etranzer, Attorney General, set du kabinet, et cetera, enn ti lekip. Aster la, nou gagn Chagos, nou regagn Chagos. Aster la, pou protez sa, pou devlop sa, pap, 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 pap. Me nou koumans travay avek bann Chagosien, Chagosienn. Zame nou pou bliye nou bann ser, nou bann frer Chagosien, Chagosienn. Zame. Me pa pret tro atansion a lapres de drwat, et cetera. Par exanp, mem pou met enn poto lor lil Chagos, bizin lakor Amerikin, e kan mem, pou difisil, non, pou fer kek proze laba. Non, gete, pa vinn, pa enn inbesilite pre. Li ti bizin omwin ferm inpe so labous apre sa 10 an krim ki zot inn fer la, li ek so Padayachy, et cetera. Gete, nou koz fran. Kan nou gagn eleksion, mo sir zot tou la, anfin, ki interese, ti panse Trump pou anvoy manze. Trump pa pou aksepte sa deal la. Nou bizin navige, navige, navige. Be, zot, labaz inportan, zot dir. Abe, zot inn demann ki nou, fransman, zot, mwa, mo fer enn joke, la, nou pou al, bato pou al, le Premie Minis, minis, tousala, nou pou al Chagos. Mo fer enn joke, mo dir bann la, ki nou fer? Nou met enn dragon sinwa lor pon la. Zot trouv Sinwa partou. Zot trouv dragon sinwa partou. Selman mo pou demann zot enn zafer realize, hein. Tou sa koze inn koze la. Kan Etazini inn atak Liran, pa inn servi Diego Garcia? Mo pa dir, se enn fe. Wi, ou la, ou bizin inpe serye. Avek teknolozi, bon, ekout, ki ou pe gagne? Ou ale montre mwa alanver. Ki ou kapav dir mwa seki ou anvi, se enn drwa sa, ou kone? Ou drwa dir ninport kwa. Me tou dimoun kone ki zot inn vinn non-stop ravitaye an vol depi Etazini, depi, non pa, wi. Non, wi, la, me la, non, apre sa, lil Guam, vwala. Guam vini mem. Tou dimoun kone ki zot pa inn, sa ve pa dir ki dimin, hein, Etazini pa kapav servi baz la. Mo pa pe dir sa, mo pe dir, li enn zafer ki dimoun pa ase note, ki kan Etazini inn atak Liran, li prefer pa pas par Diego Garcia. Nou note, se tou. Bien. Ankor enn fwa, parey kouma zedi dernie, vant koumans grogne. Donk, mersi pou zot prezans. A la prosenn.